Bos. Lu nggak disiplin sih? Lah nggak disiplin apa? Kan tiap hari gue udah ajarin. Ajarin apa? Ajarin kagak nyambung. Lah kan gue bos lu. Lu datang hormat dong. Jangan ngagetin gitu. Lah kita mana tahu orang bos lagi main HP, bagus juga kagak itu. Oh ya, nih urusan kurban nih, ya kan? Ini kira-kira bos nih yang bakal jadi ketua nih. Heh. Au, nyambung apa kagak? Gua aja ngomong sendiri-sendiri. Lah ngapa emang? Ini nih urusan korban. Ini kira-kira nih bos nih yang pasti jadi ketuanya nih. Lah bukan. Lah bukan gimana? Lah emang siapa lagi? Pasti gue dah yang jadi ketuanya. Bodo amat ah. Emang gue doang dah yang rada ngerti. Ngerti apa? Ngerti kagak nyambung. Pasti gue dah tuh yang ngomong pas acara. Gue mah bisa dikit-dikit ngomong. Atuh kagak bakal ada yang nyaut. Nih gue contohin ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, barangkali baru kali ini ketemu sama saya. Tuh gitu kan? Udah ngomong belepetan amat, bukan begitu. Yang bener emang begini. Bapak-bapak, ibu-ibu, inilah dia ketua yang kagak nyambung pisah. Nah begitu maksud gue. Kagak nyambung. Maksud gue begitu dok. Kagak nyambung itu mah. Biar ngasih pengertian dikit. Bodo amat dah. Udah, mendingan balik ya yuk. Mendingan gini, kita jangan baik dulu. Kita ke lapangan. Kiranya kalau misalkan ada alang-alang yang panjang, kita babat. Ini gini dok. Lah. Kita jangan pulang dulu. Lah. Kita ke lapangan. Buset. Gua nggak timbalin bos gua. Gua timbalin kayak benang kusut kalau ngomong. Itu kan di kulon alang-alang panjang. Iya, maksud saya begitu. Kita ke sono lapangan kan ya no. Alang-alang panjang-panjang tuh. Iya. Kita babat. Pohon apaan? Pohon ninjo. Yaudah yuk ke lapangan. Yaudah, ayo. Lu males sih. Au ah, orang ngajakin dari tadi. Males banget sih jadi orang, jadi karyawan begitu. Lah, bos yang kagak nyambung. Ayo cepetan, cepetan, ayo. Iya ngapa? Ngoceh mulu. Gue gedik lu.